Bak tamam. Her şey tamam ama ben şunu öğrenmek istiyorum senden. Sen niye eve gelmiyorsun? Ya senin başın belada mı? Bir şey mi geldi? Hiçbir şey söylemiyorsun ya. Sen neden bu eve gelmiyorsun ya? Söyledim ya Ceyhun. Ya kızıma vicdanı rahat bir anne olarak sarılmak istiyorum. Allah Allah ya ben anlamıyorum. Senin vicdanını rahatsız eden şey ne? Öğrenirsin yakında. Boş ver şimdi beni. Evdekiler ne yapıyor? Ya evdekiler mi? Müthiş evdekiler. Hatta biraz bahsedeyim sana evdekilerden. Kızından bahsedeyim hatta. Gece gündüz anne diye ağlıyor kızım biliyor musun? Yapma Ceyhun lütfen. Tamam. Hep Ceyhun yapma, Ceyhun yapma. Doğru doğru söyleyince yapma Ceyhun. Ha Mert'ten bahsedeyim sana. Mert sana büyük caz yapacak haberin olsun. Bunu baştan sana söyleyeyim ben. Hadi biraz yüzünü güldüreyim. Annem böyle bayağıdır dışarı falan çıkmıyor sürekli evde. Ha bunun bize faydası ne? İnanılmaz güzel yemekler yapıyor görmen lazım. İnanılmaz güzel yemekler yapıyor. Beni sorarsan ben kötüyüm. Vallahi böyle gece gündüz çalışıyorum falan. Biraz da borca battım ben. Ne borcu? Ya şimdi ben biraz bir yatırımcılık falan yapayım dedim. Böyle biraz para yatırdım falan. Battım. Battım bir de üstüne evi ipotek falan ettim. Ne diyorsun Ceyhun sen? Ya ev elden giderse? Ya işte gitmemesi için de gayret falan gösteriyorum abla ya ne yapayım yani. Peki şöyle yapalım. Ben bu evin borcunu ödeyeyim. Ama evdekilere hiçbir şey söylemek yok. Bir dakika dur. Senin paran mı var? Var. Yani Dilara için biriktirmiştim. Hayır saçmalama öyle bir şey olmaz. Olamaz yani Dilara'nın parası falan. Ya ne olamaz Ceyhun ya? Evsiz mi kalalım? Ne dedin sen? Evsiz mi kalalım? Sen bize mi yaşayacaksın? Beraber. Herhalde yani artık hep birlikte yaşayacağız. Allah. Şımarma tamam. Özledim ha. Of. Peki Mert o ne yapıyor? Mert aptal. Aşık. Tamam mı? Bu şimdi hukuk bürosunda staja falan başladı. Bir kıza aşık. Ve aşık olduğundan da var ya gram haberi yok. O yüzden aptal. Tülin. Tülin nereye? Kaldır. Ah. Tamam. İyi, rahatım öyle. Ben bu adamı hatırlıyorum. Hemşire hanım, şu kumandayı verebilir misiniz?
Tahsin ne yapıyorsun? Ya Nur Hanım, doktorun ne söylediğini unuttun mu? Eğer iyileşmek istiyorsan stresten uzak kalacaksın. Yani bir müddet haberleri izlemesen de olur bence. Ya Tahsin açar mısın şunu? Çok önemli. Ya neymiş bu kadar önemli olan acaba? Ya Tahsin aç sonra anlatırım. Aç şu televizyonu. Tamam, peki. Doğru mu? Ha, neredeydi bunun kanalı şey? Ya şu kırmızıya basacaksın. Bu, al, açtım işte, al. Al işte kaçırdık. Ya neyi kaçırdığını bana bir... Hani ne gördüğünü bana bir hatırlat. Belki yardımcı olabilir. Ya Tahsin bir adam vardı ölmüş galiba. Ya ben bu adamı tanıyorum ama nereden tanıyorum hatırlamıyorum. Karıştırmış olabilirsin belki Nur Hanım. İzleseydik iyi olacaktı. Hiç olmazsa adamın kim olduğunu görürdük. He. Aha. Melike Hanım, bildiğimiz kadarıyla evi satın almaya gittiğinizde müvekkilim Ozan Bey ile aranıza geçen konuşmada evi tabii ki benim üzerime yapacağız şeklinde bir ifade kullanmışsınız. Evet. Anlaşmalı boşanmada mal paylaşımı tarafların özgür iradesine ve arzusuna göre yapılır. Yani evliliğiniz devam ederken ortak alınan her türlü malda kişisel haklarınızı korumuş, Ozan Bey'in kişisel haklarını ihmal etmişsiniz. Konu mal paylaşımına gelince bu tutumunuz devam etmiş. İtiraz ediyorum, bu kişisel bir sorun. Evlilik akdi bozulmadan önce alınan kararlar davayı kapsamıyor. Dinlemek istiyoruz. Devam edin Ege Bey. Melike Hanım, siz evin kredisini öderken Ozan Bey aile bütçesine katkıda bulunmadı mı? Giderlerimizi karşılıyordu. Evlilik içinde ödenen her türlü krediyle borcu ödenen her türlü malın krediyle ödenen kısmı edinilmiş mal kabul edilir. Öyle değil mi? Evet. Evlilik içerisinde borcu ödenen kredinin hangi eş tarafından ödendiğinin hiçbir önemi yoktur. Fakat siz krediyi kendinizin ödediğinizi ve evin size ait olduğunu söylüyorsunuz. Aynen öyle. O ev benim hakkım. Doğan Bey, kendimi savunma hakkım var mı? Tabii ki her zaman. Ama şimdi değil. Devam edin. Bu bir aşk evliliği miydi? Benim için öyle başladı. Bu soru Melike Hanım'a soruldu. Bu bir aşk evliliği miydi Melike Hanım? Evet. Fakat sizin tarafınızdan bakılınca her şeyin planlandığını söyleyebiliriz. İtiraz ediyorum. Burada müvekkilimin özel hayatına karşı suçlayıcı bir tavır var. Kabul edildi. Şahsi yorumlarınızı kendinize saklayın. Ozan Bey, 6 ay boyunca satın aldığınız ev için neler yaptığınızı bize anlatır mısınız? Evi baştan aşağı yaptım. Melike istedi, mutfağı, salonu yaptım. Tek başınıza mı yaptınız? Evet, molozlarını bile kendim taşıdım. Yani neredeyse yuvanızı tuğla tuğla yeniden inşa ettiniz. Fakat Melike Hanım sizin bu evde hakkınız olmadığını söylüyor. Evet. Bunlar evdeki değişimi belgeleyen fotoğraflardır. Şimdi soruyorum size. Bunca çaba, emek ve gayretin karşılığı bu mudur? Müvekkilim Ozan Bey, en az Melike Hanım kadar bu evde hak sahibidir. Kaç yaşındasınız Ozan Bey? 43. Çocuk sahibi olmak istediniz mi? Hayır.
Elbette böyle bir hakkınız var. Size neden diye sormayacağım. Müvekkilim Melike Hanım boşanma nedeni olarak sizin çocuk sahibi olmak istemediğinizi beyan etmiş. Doğru mudur? Doğrudur. Eşler arasında bu tür fikir ayrılıkları sonucunda boşanmaların gerçekleşmesi olağan bir durum. Bu yüzden iki tarafı da suçlayamayız. Şimdi size soruyorum. Eğer çocuk sahibi olmak isteseydiniz, bu boşanma gerçekleşir miydi? Hayır. İtiraz ediyorum. Yönlendirme var. Reddedildi. Devam edin lütfen. İzin verirseniz müvekkilime sormak isterim. Buyurun. Melike Hanım, evlilik akdiniz devam ederken çocuk sahibi olsaydınız, boşanma yoluna gider miydiniz? Hayır. Kaç yaşındasınız Melike Hanım? 42. Bu kararı almanızda ilerleyen yaşınızın etkisi olduğunu söyleyebilir miyiz? Elbet. Ozan Bey, evliliğiniz süresince maddi manevi her anlamda yanınızda olan Melike Hanım'ın tek isteğine hayır dediğiniz için tüm bu süreç yaşanmış olabilir mi? Olabilir. İtiraz ediyorum. Bu bir varsayım. Reddedildi. Devam edin lütfen Bahar Hanım. Evet mi, hayır mı? Daha net bir cevap istiyoruz. Evet. Tahsin Bey. Söyle felaket tellalı, söyle. Yine ne oldu? Tülin Tan. Heh, bir bu eksikti. Ne olmuş? Erkan Tüzün'ün cinayet dosyası için Mümtaz Tüzün'den vekalet almış. Allah Allah. Ya bu karı koca gerçekten benim başımın belası ya. Bu Mümtaz oğlu hakkında ne biliyorsun? Hiçbir şey bilmiyorlar Tahsin Bey. Rahat olun. Rahat olayım ben. Rahat olayım. Endişelenmeyin. Çünkü ellerinde bir kanıt yok. Başımıza bela olan bir avukat var. Doğan Yener. Davadan çekilmesi lazım. İnatçı, öyle sözle, lafla ikna olacak biri değil gibi. Hallederiz. Evet, hazırsak devam edelim mi? Hazırız. Hazırız. Hale Hanım, buyurun. Ozan Bey, dosyanızda eşinizin başka bir yerde barınabileceği bir evden bahsetmişsiniz. Evet. Annesinin evi var. Sizin de var. Müvekkilim kendini o eve ait hissetmiyor artık. Ek olarak kendi ayakları üzerinde durabilen bir kadın. Yıllarca kredisini kendisi ödediği evde yaşamak istemesinde herhangi bir sakınca görmüyorum ben. Bir sakınca yok tabii. Ne yapalım, ev arkadaşım olalım. Peki. Sizin de annenizin evi var. Oraya dönebilirsiniz. Evet. Ama en az onun kadar hakkım var benim o evde. Kredilerin ödenmesinde katkım çok büyük. Katkınızın farkındayız. Buna herhangi bir sözümüz yok zaten. Benim anlamak istediğim nokta şu. Eşinizin şu beyanına karşı tutunduğunuz tavır. Eşim Melike'ye annesinin evine gidebileceğini söylediğimde bana şiddetle karşı çıktı. O eve asla gitmeyeceğini, üvey babasıyla birlikte yaşamayı reddettiğini söyledi. Oysa ki araları hep iyi olmuştur. Melike'nin bu tavrı her zamanki gibi bencilliğindendir. Bu ifadeyi siz mi verdiniz? Evet. Peki eşinize bunun neden olduğunu, yani sorunun ne olduğunu sormayı düşündünüz mü hiç?
Hayır. Yani direkt onu suçladınız öyle mi? İtiraz ediyorum. Nihayet. Hale Hanım müvekkilim suçlayıcı bir tavır içerisinde bulunuyor. Kabul edildi. Lütfen başka soruya geçin Hale Hanım. Melike Hanım, aile arasındaki problemlerinizi eşiniz Ozan Bey ile rahatlıkla konuşabiliyor muydunuz? Hayır. Başka bir sorum yok. Teşekkürler. Mert Bey buyurun. Melike Hanım, evliliğiniz boyunca Ozan Bey'le ayrılmayı düşündüğünüz ilk olay neydi? Hatırlıyor musunuz? Sizi buna iten sebep. Hatırlamıyorum. Bunu hep düşünüyordunuz ama doğru zamanı beklediniz. Öyle mi? İtiraz ediyorum. Bu soruda yönlendirme var. Reddedildi. Lütfen soruya cevap verin Irmak Hanım. Pardon, Melike Hanım. Evet. Peki bu doğru zamanı belirleyen şey neydi? İlgisiz tavırları. İtiraz ediyorum. Pardon. Kerem lütfen. İlgisiz tavırları ne zaman başladı? O evi satın aldığımızda. Yani Ozan Bey evin inşaatına çalışmaya başladığı zaman. Müvekkilim, her sabah düzenli olarak çalıştığı iş yerine giderken, akşamları dinlenmesi ve eşine zaman ayırması gereken saatlerde evin inşaatında bizzat kendisi çalışmış. Ve Melike Hanım, Ozan Bey'in bu özverili davranışını görmezden gelerek onu ilgisizlikle suçluyor. İtiraz ediyorum. Evlilikte eşler birbirlerinin sorumluluklarını yerine getirmek durumunda. Maddi ve en önemlisi manevi anlamda. Bu durumda müvekkilinizin ilgisiz kalması sizi haklı çıkarmaz Mert Bey. Kabul edildi. Evet, haklısınız. İlgisizliğin tek bir nedeni vardır. Siz de kabul edersiniz ki sevginin azalması. 2 yıl boyunca bu ilgisizliğin karşısında sessiz kalmayı tercih etmiş Melike Hanım. Çaresizliğinden olabilir mi acaba Mert Bey? Gidecek bir yeri olmamasından dolayı bu ilgisizliğe katlanmak zorunda kalması. Ek olarak günün sonunda gitmek istemediği yere gitmesi konusunda baskı yapılması buna mecbur bırakıldığı gerçeğini değiştirmiyor. Teşekkür ederim. Başka sorum yok. Öncelikle hepinizi tebrik ederim. Çok kısa sürede çok güzel bir iş çıkarttınız. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. İzninizle adliyeden arıyorlar. Oturun arkadaşlar. Biz devam edelim. Evet, Tülin Hanım'a katılıyorum. Gayet başarılı bir performans izlerim sizden. Tebrikler. Müvekkilimize karşı da bir savaş verdik Doğan Bey. Doğru. Kerem sizi biraz zorladı. Bizim için iyi bir sınav oldu aslında. Ama müvekkilinin özel hayatına dair çok soru hazırlamışsın. Duygular değişkendir Bahar. Buradan sağlıklı sonuçlar çıkarmak çok zor. Bundan sonra senden daha somut veriler ışığında savunma hazırlamanı isteyeceğim. Tabii. Ben de bunu yapmıştım ama Haklısın, yapmıştın. Ama senin kaçırdığın şey de duygulardı. Peki nasıl bir savunma hazırlamalıydık Doğan Bey? Aslında siz çok yaklaşmıştınız. Mert ve sen. Ama siz de yıkıcı olamayacak kadar duygusaldınız. Özellikle sen Hale. Olayı kişiselleştirdin biraz sanki. En sıkı savunmayı sen hazırlamışsın Mert. Ama sen de kazanmaya yaklaşmışken duygusal davrandın. Farkında mısın? Evet, biz burada bir oyun oynadık. Ama dışarıda o mahkeme salonlarında oyun yok. Duygularınıza yenildiğiniz anda
takarlar çelmeyi. Haklısınız Doğan Bey. Rağmen hepinizi tekrar tebrik ederim. İyi işti. Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Ve Mert, bir sonraki davamda benimle birlikte çalışacaksın. Teşekkür ederim. Vallahi hiç beklemiyordum da şey oldu. Tebrik ederim Mert. Tebrik ederim. Tebrikler. Sağ olun. Peki Doğan Bey, bu davanın sonucu ne oldu? Taraflar uzlaşma yoluna gitti. Mallar eşit oranda paylaşıldı. Ha unutmadan. Melike Hanım kendine yeni bir hayat kurdu. Anne evine dönmedi bir daha. Nasıl geçti? Beğenmiş mi sizi? Sana rağmen işimizi yapmaya çalıştığımız için bizi tebrik etti. Çok iyiymiş bu. Benim sayemde puan kazanmış oldunuz. İyi oldu ha geldin. Vallahi sonunda bir işe yaradı. Ege, Efendim Tülin Hanım? sana verdiğim dosyayı adliyeye götürmemişsin. Böyle mi avukat olmayı planlıyorsun? Özür dilerim Tülin Hanım. Yetişemedim ama hemen telafi ederim. Şimdi bir de senin yüzünden mazeret dilekçesi yazmak zorunda kalacağım. Umarım kabul ederler. Aferin Ege. Benim yardımcı olabileceğim şey var mı efendim? Gel Kerem, dosyayı götürmen gerekebilir. Oğlum sen niye götürmedin ya? Çok acil yetişmem gereken bir yer vardı. Bu Kerem hayvanından rica ettim. Yaktı beni ya. Oğlum ona güvenilir mi? Bana söyleseydin keşke. Neyse ya, olan oldu artık. Boş ver. Üzülme. Vallahi bazen bizi şaşırtıyorsun ha. Severim ben insanları şaşırtmayı. Niye yaptın oğlum böyle bir şey? Ben rakiplerimi böyle eleyip Yener Tanık'un en gözde elemanı olacağım. Hala anlamadın mı bunu? Onu anladık canım. Ha iyi. Neyse gençler düşürmeyin enerjinizi. Zeki ve güçlü rakipler geliştirir insan. Bu arada dosyayı çok iyi hazırlamışsın. Bayağı övgü aldım Tülin Hanım'dan. Kerem, sen daha beni tanımıyorsun. Ben intikamı pis alırım. Sen bir de bunun işini mi yaptın? Dosyayı adliyeye götürmenin karşılığı olarak... Tamam. Tamam boş ver. Bir sonrakinde daha dikkatli olursun. Senin şu kahve teklifin hala geçerli mi? Geçerli evet. Ama sen ısmarlarsın. Tamam. Hadi gel çantamızı, dosyalarımızı falan alalım çıkalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Varsa vaktin biz de bir kahve içelim. Çok isterdim aslında ama emlakçıya uğramam lazım. Sonra içeriz olur mu? Olur tabii. Bu arada tebrik ederim. Çok iyi bir savunma yapmışsın. Keşke sen izleyebilseydim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ ol. Ege'ye kızdığını gördüm. Evet, bir şey mi oldu? Pek senlik bir hareket değil bu. Niye? Ben insan değil miyim? Sinirlenemez miyim? Elbette sinirlenebilirsin. Ama normalde böyle bir tepki vermezdin. Kusura bakma. Her zaman akıllıca tepkiler veremiyorum. Kendisine verdiğim görevi başkasına yıkmış. Nevrim döndü. Sen olsan daha büyük tepki verirdin. Şimdi müsaadenle çalışmam gerek. Tülin.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Yok. İyi misiniz Nur Hanım? Değilim. Ah başım çok ağrıyor. Böyle bir ağrı yok. Ben size bir ağrı kesici vereyim. Ah, ver ver. Ver. Ah. Ah. Dün akşam evinde ölü bulunan kişinin cezaevinden yeni çıkan Erkan Çızın olduğu bildirildi. Bu adam. Ölmüş. Sen ne kadardır oradasın? Ya az önce geldim. Tahsin! Bak Dur. Dur. Sen beni mi takip ediyordun? Derhal sürüyorum bu fotoğrafları. Derhal. hiçbir şey yapamazsın. Ver. Ver şunu. Ya bırak. Bırak. Ya Polise dur. gideceğim. Ya sen- Bırak o adamı sen öldürdün biliyorum. Sakinleş. Ya yanlış anladın beni. Dur bir. Ya Allah Allah. Ver şu telefonu. Hayır asla vermem. Ya bırak. ver şu telefonu. Gözünün yanayım. Nora dur. Nora. Nurhan Hanım iyi misiniz? Bana telefonumu getir.